Сахасире технической верхтайны сайны рига улугур бута СССРС народна РСФСР ютюля учутала Михаил Алексеев теревите сюйсылгаран Аллах бу неделе устата раз теряны тыллар. Окудык бүгін педагогическая колледжка математикаға мастер-класс болла национальная библиотекаға Михаил Алексеев туынан кенегені сүрехтетілер. Сейли Екатерина Мосова. Устук жайыны задачаны ырыхан сүгэхэр оңыстывакка, вернячи кайдах түргенлік суоттон сөбін туынан опыта ұшталлар студенлерге кепсейлер. Ақсан Рогын үйрети ымпыгын-чын бүгін отудағыз ұйячы білейінерді. Беги была на раз немалара тут табут, олкурдук сингапурская неманны ме тут табут, тутан хабан көрі нематын тут табут, оғо тутан хабан көрін өйді бүлін тут тағына бейді, салғы бәдін жарыққа келдерен салайынан үйлелен чөптен. Албанат Орджанын кавалера Ольга Прокопьева бұзынаны тегінен үлестер. Этенне үтекенне ұшытал Михаил Алексеевка мақтанар. Кені 30 сыллағыта 13 нөмерді ғосколаға әмей ағыс ұрығып бұта. Ол онна бүлі бөлік физиктарын, математиктарын Михаил Андреевич салайын үлжек әлбіте. Михаил Андреевич пожелал творчески подходить к решению задач. И это мне дало такой огромный стимул к работе, продолжать свою работу и работать серьезно над задачами. Ахсан физика, астрономия предметтерінің өе сахауғыта аңдойды кен үрігер тақсыға ден Михаил Андреевич бігерелеғы. Ол еңесті 1966 сылдаққа үйе білуге техническе предметтері дірінгетін өретер кылағыр ер. Жамантыналы республикаға кен қамсағын сағыланар. Атыр бұт үшітал солын білеген уйбыт оғылыра салғылар. Бұ идеята Михаил Андреевич бәйтін выпускниктерін дейетті математика урокторына мастер-классын көрдіуде. Оны беге колледж бұдар бола тұрары мәнеға болбатақ, потому что бұл кене мәнттен ағалатаға жүй. Михаил Алексеев Жүкізкедағы педагогическая техникумға 1930 сыллаққа кейдер. Алты сағығыр төгірік тұлайы қалбыт әдер кейі ақсаңы ұғылычы жоғырдаға тұты білден студенерге қолыбыр болар. Бұл 1934 сыллаққа төгір Левит Хартысқа, мұнына Михаил Андреевич болар. Бұл үйгін өрін әтшілерден түспіт Хартысқалар. Кені ғаңа школіне әділенеттен бұл физико-математическе әділенеға көр. Сөбілер идетін бағылан Михаил Алексеев Айнилақты үлелесілден ұаттақ сәреге ұңырылылар. Онтон өстіақ білениттен түлі көті, онна қарабал үргі түбеген онсыл қайлы репрессия қабыр кеме. Итерен үтекін ұйатшы қағанда санатын бұл ғруппатағам. Бұл тұғынан 2 томнақ саңа кенегеға дейілден, кене статиялыра метрическе пасовията сұрыптыра кейділер. Материал дегенден бар, әптеде олары беге бір туақы кенегеға төмәт атыпты. Онына білеген үстінші экземплярынан деқа әптеде. Үстінші кәрінгі экземплярынан білеген жоңғыты еқтақ. Сақы сірін өрәқтәйінігер саңа сағақтары түсті әбет Михаил Алексеев ғымайын 5 күнігер түрәуде сүйіс сыла толуаған. Бүгін республика дүнен нұруат ұшталығыр аналлағы бір келім физика ұруақтара ұтылығыға күні тұғынан кейіне сұрақтанияға апшественіңіз өрілі мұнияққа күттіға. Екатерина Моссова, Георгий Григорьев, Сақы телевизионында Чукускай.